Gudumaale eemmosi sooreessu. Gudumaale eemmosi sooreessu. Bayira rodoo'ya laansa'ya iillishi maanni'yara dagasi gadadu gawajjeenna gaaramanni reyino yite taallesira. Qaango albiha roduuwanke Sidaamu sharrora reytinore gaarante xawo dubbu giddo haxonsa danqante ubbinore harumansa haa're marrummota sharronnita faana kultinoe. Dune kuleemmo dhaggensa dagansara gaarantanni reytino yee taallensara. Jettete gantunke sittisaho arro Jettete gantunke sittisaho arro Barra gana hose xooqino hawarro Layinki barra gane tungo waajjo barro Fanne la'ni wote anga uyiyye yaanno Anga aa agurre kaajjinshoommo sharro qeelle Sidaamu yite mimmito agarro. Bunna sajjuu diri mereero noo qarra Sidaamu duqqa duqqe sharrosi agurikki annu annuwuno sharrama budineteno sharrama dayi. Daafuraancho qaaga, daafurroha qaaga, ku'u reyinohunnira sumuda loonso su'masi kayinso yaa konni ka'ira daggawo ilamarano sharramaanoteno lowo mooraale aanno. Reehu reenna Maganu woreennansa noori macaanya itturi, mitu anga gananteyori, lekka gananteyori, mitu xiyyite tonnu xuroorriteyori xa konni songo giddo no. Hakkuri tenne qaangayinsa wote reyi mannirano nassensa ba'uta mulla diba'eyo yite masakkartawota ekeransara taaganke sharro guma laaltu woyte halaalinsara masakkarta. Xa kayinni konne lubbote heedhe konne xaadooshshe ledo heedhe beeqqituri Tenne sharrora yineenna gobba agurte gobbaa fulturi, Maganu woreennansa giddoo noori tenne ledo xaadde tenne afansara hawalle dassi yii'ne yeemmo. Maganu barra uyinonke daafira Maganoho galatu ikkosi. Maassamo Maganu su'mi. Gotti Maganu yo. Darge qarrissara daga gudde. Darge qarrissara daga gudde Sidaama shitino goowa murte Rodoo'ya sharrami qodhi fulte Kakkalo ikkite mundee dunte Goxxooti agurte Kakkalo ikkite mundee dunte Goxxooti agurte Rodoo'ya goowasi gorrineenna, anna'ya coyi'rata beeshshineenna, sharrote kaoomma qarrinseenna, beebba assineenna, sharrote kaoomma qarrinseenna, beebba assineenna, ama dagge layi'reno yite Ama dagge layi'reno yite, reeshshasi goshooshi yitu shite. Ama dagge reeshsha goshoosheenna, hirri qecci yitu oso'lite, beebbaataamo shite. Hirri qecci yitu oso'lite, beebbaataamo shite. Sharronke tini hattoonni daggino. Beettose ama shine goshooshinanna abbinoommo sharrooti. Sharronke sharramaanchu reyanno, sharro direyitawo, sharramayi reyinoha dhagge faarsitawo yininte gede dhagge Sidaaminketi togoonni dagginote. Xa taarikensa dhaggensa ledo amadate Waaqayyo Baallichihu dhagge amadantaati. Shili Harqihu dhagge Shili Harqihu garbicho goowasi murre leemmichote qanse qeexaa'linoe manchooti. Ani mayira su'misi coyisi mayira ka'a giwaaro dafoommona wonshira aleenniiti. Isitinna layinkiwo Mangistu Giraazmaach Mangistu Hammeesso Haweeli mootichi dhagge Xaaliyu bariti minaalbaati ise qaagiisse sa"ate sasunku dhagge xa tennete ledo amadantaata ikkita yee gammateemmo ani. Woldamaaneeliha su'ma kayinsikki mayira agurroyi? Isi su'ma sharramino sharro dianfoyi. Wiiconna Maradaja Iddiri yee kaeentinni sharro assaata hooge Hailesillaase yannara hattee sharro asse sharramaa gara hooge xaadise mannaho kulaa gara hooge kaeentinni Iddirete widii qole kae uurrise coyi'raminoti. Hakkaro kayinni Oromo tuulamanna meecca yite ka'e uurrissino maamarana hattoottootino ani sa'e ka'enti isira gamba yituri zarazara dandiitawona anxa hatti hakko ka'ao Su'misi mayira ka'a hoogi yeetilla, kayinni zamanawe tiitkete sharro sharramihu balaxe injeesse worroyi doogo soqqe balaxe sonkeenna doogo maxarantinotaati harinohu. Hakkii daanno wote Darge qeelantino lamala xibbe kiilo meetire Booranu widoonni, Hararete widoonni giddora hakka hige Oromo sharrantannoti dagge doogga baala amaddinona ha'neemmo yineenna manna mazaggambe umi harinshora mazaggambe Hookkote Aroorsi widoo noo Cirrete widoo noo mazaggambeenna haa're ha'rate kae noohu reediyotenni Darge amaddino doogo baala lamala xibbe kiilo meetire amadantino gobba ba'eweenna manna fushshe gudisiiseemmo yee reyummorono gatummoro yee kaeentinni tonaalame manna calla adhe kae ha're sawaho Maggaawiti aganiiti geegiissinoommohu ninkeeti hakko ha're galagale shoolkita Shoolki aganinni massaara hogowe daye naamunaho hogowe daye Dajenenna Mellese hakkoye leyante qawwera amadisiise hakko amadisiiseenna hattee qawwera insa hakko amadanteenna kae hogowe abbe kae ammansiise mannu qodhaa gede Sidaama hala'lado qodhaa gede assihu Woldamaaneeli Tiqqisi zamanawi sharro assihu oososi amadisiiseeti. Hakkoye kayi Dargete hanni isi ooso abbinohu jitire ki'nera gagasoho gandanna hanni isi ooso abbino yitino. Isi ooso massaara hirreenna gattino. Layinkita kayinni marrao nookkiha gaware marrao nookkiha tamaariho marraona tenne galchine ka'ne odeessinanna keeshshinoyi. Ti'i kayi layinkita Siiaani zaraafete giirtaareeti togo assitaareeti yini. Tini xa yinanni junta yine fushshinoyi xaana tini Woyyaane buuro assitae daggino, buussa huntae aye baala assitae daggino. Tenne hanni kullikkinni konne qotisira duqqe dayinoha mayira togo asse zaraafete yinoonni? Busha assaho dihoogawo, wottaadara fulte urde baashete qorite urde assitaollana xa konne mayira dikullayi giltse assine? Sharro tenne qasantinoyi baraha fultinoyina isi baraha fuli manni giddo meu gattini? Ninke baraha fullummo woyte sirba difulloommo, lamenge sasenge barahu doogo ha'noommoreetina ki'ne gede qalame dikiirroommo, timirte ditamaarroommona, Sidaamu sharro albira naalla ha'noommona. Wona yinihu borrichaho kiirri manni qasamihuno malganni kae agani jobbisinnao sharrote taa dagguri daami daqima daqamennao kawii kae lakkote kae dagguti hattee Sumaale baraha dirri manni geedhe hakkoye daami daqamihu laware la'inanni hee'noyina kuni geerri ninke geedhine xa ha'ne goofeenna mannu hare goofeenna kiiro xe'ino waro tini kille daggu barra killete su'ma calla killile yinenna na killete gashshooti anna techo gashshaanchi darga konne sae amadi barra ninkera su'ma uyitine alba wortinanke dagadhine hoongoommona techo kayi konne kayissino daafira hatteeno yiqirtu sae Maganu oo'ne yeemmo'ne. Ane laonni ninke lowo xagge afi'ne xaggenke maareekki'rate aana qarru noonke manna lawaoe. Iskolaare noonke, kaajjado iskolaare noonke, afaaleeyye noonke, mannu anje nooha dilawinoe. Organayize assate aana lowo qarri noonke. Xagge alamete xaggeno, Afriku xaggeno, Itophiyu xaggeno la'neemmo woyte xagge poletiku yitanna la'neemmo. Poletikuyi itantinote roore xagge. Mannuyiti kayi anthropologistootu, sociologistootu yitaahu mannuyiti ይሄ ሶሳታይል ቫልዩ የሚባሉት poletikuyi alee noote. Poletiku mitte elementella ikkawo. Sidaamu xaggeno hatto poletikuyi itantinoha labbawona xaggenke wirro layi'rate tini mitte sumuda uurrinsanni harinsho xaggete akaale ikkitino daafo xaggenke mittee layi'nirona xaaddi ka'eyo kowiicho laeemmo woyte Sidama history የሲዳማ ሄሪዮስ አቶል Sidama people history lowohunni ka'a noosete borreessama nooseha labbaoe Addis Ababu Yuniversitera Itophiyu xagge borreessahu Pirofeeser Bahiru Zewude lowo yanna Itophiyu daga xagge kayinsanna Sidaamuyita kayinsaa woyte uminsata borreessidhinokkita ninke mamii abbineemmo? Semeeni history ka'ehu mite ammano mite poletiku kayisannaati yitaona atool Itophiyu history la'neemmo woy Sidaamu xagge mama no yitaoti lowohunni huluullissanno. ስለዚህ tini እውቅና uyinayiti dagate mayimma leellishsha hawulte uurrinsayti xaggete biso ikkiteenna xagge umose la'anturona yitaati nooe. Kuni Sidaamu sajjuu xibbena sajjuu diro qasamino yinannihu qoqqowo ikkikkinni umonke gashshira hasiissanonke yinannitaati. Qoqqowo yinanni hedo abbinohu Ihaadegiiti. Kuni hari afoo afe coyi'ra ikkoommero Fichee fichiini woyte simpoozeeme assini woyteno coyi'roommokki barri dino. Qoqqowo aguri Ihaadegino Maganu dikalaqino ba''aa barri daanno yee. Konni katami giddo baalare loonsi woyte ani pirezidaante ikkeemmo woyte biiro dino konni katami giddo. Mangistete biiro dino, biirote biirooti dino. Baala biiro minnoommo. Konne hara diinge indegena hanafate jammarre. Baala biiro minnoommo. Isteedemete mittu diri onte xibbenna shoyilina sette miiliyeene birra fushshine loonsummo woyte Hiittooti mayira assitinanni yinanni woyte duqqite hadhawaati noommo. Xa duqqine ha'nanni jiro noonni konni baatti giddo dibaattonke aana no. Honsayina lamalate xiyyaaqe xa'minoommoti marte higa hooggu woyte maati yinoommo? Amate ho ama hoongiro anniha ku'linanni. Wona xa shiqishihu Mallasi hakka woyte yanna woyya yiino no. Kuni gobbaa yinanni keeshshinoyireeti. Taarike kapho ikkituro didanchaho. Diyiino hatto. Shoolu xibbinna ontayina lamalu manni gamba yiino aneti astorgaamena Maganu lubbosi maaro xa halaaliwa noona gujono ore agurranna mittu mannino kille xiyaqe dixa'mino Mellasi. Gujono orihu callu xa'mino xiyaqe. Ani astorgomayi noommo saaloommo. Ninke marre wirrijammoommo isiwa. Mannuwa dayi woyite kayinni mannu ninkeho qarru noohu gulichu worooti, xa'minohu xa umu aanaati yiino. Lame sase hige xa'mino gujono orihu umo xiyaqe xa'mino, layinkita xiyaqe xa'mino, sayikkita maassi'rara fule maammaahino seemma eddisiise kae. Wolu manni xa'mino diro ontu xibbina shoolu xibbina ontayina lamalu manni shiqino hakko barra giddo. Qoqqowo xa'me lainohunni ane egennonni honsayina lamete fulle qeexaa'lini barra affinoommero kafu kambaata gobbakki hari qoqqowo ikkoommona ani yee qeexaa'li Sidaamu. Qeexaalu giddo noommo, qeexaalsiisu manni giddono noommo hedo kayinni anete. Honsayina sasete konni addaraashera Awaateoo gamaggammanna umo xiyyaaqe xa'moommo aneeti. Dawuubi ledo hiitto ikkine galleemmo? Fafu dargi dayino manni ledo coyi dixaadaankena yineenna malleen agurri. Honsayina lamala xiyyaaqe xa'mini woyite ane hassaabe dinoe xa'mino yitawote. Halaale calla coyi'niro coyidhe ha'rawo. Kayinni xa'mine abbineenna kille xa'minonna hasaawa hasaambanna garramu biirora xaandummo woyite mannu xa'minona yiinona hiittoo ha'no yite hedo dinosi. Maahoyye xa'mineemmoro ishshi xa'mino ee xa'mineemmoro worada dirrine manna kayinso. Qabale qabalete wossansiinso worada wossansiinso. Wossansiinse Sidaamu Bahili Addaraashe abbino. Yene hassaab nebber. Hakkuyi gari wossanne abbinoommo. Mallasiwa marreenna hatte hajo higgu gedensaanni keeshshinoommo maati takalaakkallay keeshshinoommo. Mallasi mayinonke anerano Mellesera Qinijjiti la'ino. Qinijjiti maroota Hayilu Shawulihu fee usure ninke hakka woyte gibbiniro Garramunna Mellese usuri yiino anera. Diusureemmona shoomi Sidaamu bude dafoottona. Sidaamu bude egennoottokki daafiraati. Maatoosi korsiisiha darga shiteenna Sidaamu teyoga ku'layi hee'rawo. Awaate kishuwa usurreenna teyoga mannu raaraa hee'rawo. Tennenninni insa shoomi manna ati marte coyishiishi yeennati Mallasi daye manna coyishiishino. Hakkuyi gedensaanni konni gallayi keeshshinoommo. Xa'mo babbaxxite yanna ka'ayi keeshshitino. Diru dayita asira rayi be huletti shii assiri Maggaabiti lemiina honsunni Dokter Miliyooni Siaani liqambarcho woshshe ani killile xa'me dafeemmo. Mikiniyaatuno killilete daafira takalaakkalayi keeshshoommo. Ane waajjitinannikki gede silxaane agureemmo. Xa'mitinanni yoommosi. Ee xa'mineemmo yee hagiidhino lowo geya. Paarlaamu hintsi giddo Addis Ababa woshshe. Hakkii yeenna ishshi noohe mannu hasaawatto ledo noohe mannu yuummota ee yiino. Maahoyye martine hasaabbe xa yaguroommo. Sayikki barra Dokter Abiy woshshinoe. Woshshe Sidaama killile xa'midhe yiittoni yiinoe. Maaho yuummo. Siaanihu mikittile liqambarchi deninnetete kulewo killile xa'midhe yiino shifarri yee deninnetete kulewona xa'midhe yoottoni yiita xa kuni amallanxayi doogo dinoote ee yoommo. Tini harissaakki Siaani doogo harissaakkita wurqe ikkitinota afummoti Sidaamu tonne maakelawe komite hee'noommo hakka waro. Tonne maakelawe komite giddo Asfi Dingamihu kowe dihee'rawo. Lame seenneho. Wolu mannira assi'rino. Insa lamenka agure Lamalanka kune Yoonaasi mule'ya no. Irgaalame furra arara maati Araggaashi Looji. Araggaashi Looji haare masse jarana yee yannanke daggino xa xa'mino kilile yoommonsa. Yoonaas miliyooninna qarre xaanni xa'mino yitino. Wolu manni galle ma'lino yiino. Coyi mereeronke baxxe qarra abbara yorita gashshi'no yoommo ani. Gashshi'noommo. Konni garinni ejjeetto kalaqantukki Sidaamu xiyaaqe yinanniti mannu angara fultukkinni tonne sibsaba sabasabammo ani tonne sibsaba Dase biirora maati tini hoteele Roorira maati Mayrooti hoteelera tonne sibsaba sabasabammo hiitto assine ha'no ha'nonanni tonne sibsaba sabasabummo gedensaanni Koye giccite kalaqantino. Giccite kayinsoyi mikiniyaati ninke silxaanete ganateeti. Silezih Wolayittanna Sidaama aggaaca'neenna mannu reyanno gedeeti assinoyihu. Mannu reyita immediately silxaane agura hasiissanno yee wossanoommo ani darganko. Hakkiinni Dokter Abiy dayino. Dokter Abiy dayenna lamalu Irgaalamete xaandummo manni indegena gamba yine Amadaa Yoonaasi koye soroommorono indegena gamba yine roorira hasaambeenna mayyiino noommo. Mayyiino yineenna Sidaamu ate baxinohe, fule qeexaa'linohe, daae bushshu yiinohe. Konne daae bushshu yiino manna asqayyamte hadhootina ma'litine abbe yii yinoommo yii yine kullo yinoommo. Ishi ay kulo ayya Shifarrinna Dase kultuneenna ani goxiwa mare Dase ledo'ya hee'reenna Sidaamu atera qeexaa'linohe. Ahmedi beetto daae bushshu ati daggeenna gobba hurtu yiinohena giwantooti Sidaamu ledo. Hayissonsa amadoottona. Amaalantine abbe yii mannaho ga'a xa'mahe wote yinoommo. Mayyee yooyyaa yiinoe. Luwi luwi'ne gari abbi yoo'ne yita diluwaona Sidaamu moote afi'riona moote'ne gari maltine abbe yii yoommo. Yoommo gari addaraashete yiino. Maltine abbe yiino. Sidaamu hatto yii barri jammarre macarrashaho hasawa abbeemmo'nena qwaaccaamawa gede kayinni kuni coyi mare gurdamawa gede waanna looso loosiho Akililuuti. Akililu massiho. Hendoommora ninke wona guruppete hasaambe malloommohunni balaxe asiraandi asiraandi yinanni sibsaba kalaqino. Hakkoye barra sibsaba hakkoye isi hakkoye mikirete mine hiiqe woshshaa goommero mikirete mine wossane dafawo. Hakku gedensaa lowo manni etarabaarrabino. Coye mare qiniite amaditan silxaane aguroommo. Konni gedensaa ane mini dino. Wonaa lamala manna gamba asse jarana yee konni gedensaa ane silxaanete hee'ra tenne kayinsoommo xiyyaaqe aana qarra abbitanno. Silezih techo jammare agureemmo yoommo. Hakkeeshshi silxaane lemiina lamala diro Arooreessu majoo kayise xaqilay ministerete tewodaddareemmo geya daafure abboommo sharro aguroommo. Koye kayi yinoe ikkiri dino. Banxireno yineenna diila coyi'reemmo yee techo majabbarru barra ate coyi'ranna techo ki'ne heedhinoyi daafira mittu mannirano dicoyi'roommo. Konni daafiraati Sidaama halaalu nookkiha sarraaqamma hee'nummoro mittimma didagganno. Lowo geya daafurino manna, lowo geya sharramino manna woy su'ma worre woy fototenni wozete leellisha hasiissanno yitaatino hasaawu giddo la'nanni hee'noommo hedooti. Kuriuu loosi'ne ka'neennano badheenni wole huluullo abbitanno hajo ikkitino daafira konni garinni togo xaande xaadisi'ra lowo geya dancha labbaoe. Ikkino daafira ani baalanka sumuu assitaonkella yee hedeemmo hedo konne mine ka'anna macciishshinummo gedeno tonaa sette settayina lamete hananfe yineemmoha ikkiro Bashi yannata kayinsanni hee'noommo, Baallichaoo yannata, Waaqayyooo yannata, Takiluyotaoo yannata yinanni dangeeti Dargete furdugginoommohu. Darge dangi gedensoonniiti Wolde Amaanueelinna Mi'eesooni afi'neemmohu. Hakkuyi gedenso nooti Hamarinna hattoo dhaggeeti ikkitaa daggaahu. Tini dhagge dagge Ihaadigiraati fultaahu, Ihaadiginni bero aja dume geyaati daggaahu. Ikkino daafira tenne baala yanna mitte gaamo woy mitte ilama sharrante ko deerra abbiteenna techo killile ikkinoommo yine dianfanni. Killile ikkinoommohu dubbu dullu qibibbilooshe gede ilama sa'anna ilama kayi riqibbanna sharro alba higge suffeennaati yaannohu Sidaama baala mitto assaawo laolla labbaawoe. Tenne iima sumuu yinummoro sharro Sidaamite. Sharramihuno sharramiro Sidaami su'miiti sharrammohu. Ane umi'yara yee gillesebe umisi xiqimera sharrameehu dino. Sharrameehu Sidaama ikki geeshsha, sharrote karsameehunna sharro halliseehuno Sidaama ikki geya, Sidaamu baalunku taalo sharrameeho yine babbandeemmokki gede wolqanna kaayyonna injo utusi gariiti mannu sharramaahu. Konne ikkeho daafira mittu manchi heelliicho ikkeho ikkara dandaawo, ku'u tuuqo ikkeho, ku'u waagga ikkeho, ku'u xirribba ikkeho, ku'u fukkote geeshsha. Hatto ikkirooti minuno miname mine ikka. Kunni garinni minu kayinni aye amandohoyya yinummoro kuni baalulla amadeho duqqate badooshshilla baxxahona. Sidaami sharrono hattoo akata afidhinota ikkitino daafira ilamate ilama taraabba daggena dayino guma ikkasinni sharro Sidaamu baaluute taota techono sumuu yinummoro danchaho. Qoqqowo safi'nummo yannara tennera uqinna uneeti sa'noehu. Uqinna une sa'ni gari hiittooti ninkero sharro Sidaamite yitaota ewelone mitto mitto uqinna beenkonummoro gawalo dino. Xa koyeno samaye amma'ne ko mine noo manni giddo tenne sharrora shallammayihu ayeti hanni su'ma abbe mitto mancho neenna koye noo mannino disamaama. Ane anella yawo woy ewelo ewelolla yawo babbadamalla dagga woy cancamalla dagga. Hatto ikkawokki gede sharro Sidaamute nummo geeshsha qeelleno Sidaamite yaannohunni Sidaamu sharro ra uyinoyi afansha Sidaami dagara yine Sidaami daga hakkaanni riqiwaahu budunna turizimete biirooti yawo garinni budenna turizimete su'mi Sidaamu sharronna sharrote qeelle misikkirete woraqata yaannoha borreessine attamme gunde hakkuno haarame muuzeemete ofollawo gedeeti assinoyihu. Konne ikkino daafira sharrote ledo amadisiisame noohu sharro Sidaamite yaannohu taagano assine sa'noyita ikkitino daafira kunni gedensoonni Ditowaantoe yawo manni hee'rawo yee dihedeemmo. Gillesebe bande towaatate batinyu manni sharramino sharro ikkatenni qarrissawo. Kayinni xaphooma mittee gallatsate xaphooma gallatsaa garinni afanshano uune ayirrinyeno une sa'ni. Baalanta mitto darga assinummoro muuzeemeno amadawo, paarkeno ikkawo, gobbiidosi garuyi loonsiro egzibishiineno harinsayi, Lowo coyeno assinanni. Konnira qiniitu dargi hiikkootiyya noonkehu yiniro konni albaanni jammarroonnihu hanafante nooti Sidaamu budu ha'ray maakele noo daafira Gudumaaleho. Gudumaaleho nooti baatto sajjiina sase hektaareeti. Sajjiina sase hektaare yaa gobbate lowote. Hakkuyi daafira ani hakko ammoalla'niro danchaho. Mayi dana amaddawo tini sumudu milikkitta yinayitera kayinni lende hasaambiro danchaho. Wona xa wona mannuno yiino Dejeneno kayisinona mite mite Sidaamimmate hala'linyenke leellishshawoti kayi dhaggenke maaxxawokkiti iillinke mitiimma no, afi'nummo qeelle no. Xa mitiimma callate hasaambanni hee'noommona qeelleno lowoti no. Tenne baalanta qeelleno leellishshawoti ikkituro danchaho yitawoti nooena ane ane hedonni adhanturo hakko ikkite kayinni comprehensive bihon wo'mino gari ikkituro danchaho yitawoti nooe. Sharrote dhagge giddo Sidaamu hiittoo sharramayi dayi? Ilamate hiitto ikke taraawayeeti dayinohu? Tini sharro hiittoo taraabbayi daggu? Ma akatiiti mannu hakkawaro sharrameehu? Hallanyuyi sharrameehu no? Wona kayinsayinte gede cufana obba gane sharramino, hakkii woyyita wonqote sharramino, urdete sharramino, goraadete sharramino. Tenne yannuwa woyyitayi dagguta Wojigiiraho yaanni yannitte qawwe widira awutomaatikete yineemmote widira wona lamalawunni kayinse ha'nayite widira sharramayi dayinona tini marichiraati hansoyehu uurrisate hasi'noyi sumuda tini ogeeyye la'a dandiitawo gede assate deerraati calla ikkiina baalanta sharro dhaggeeta dhaggete sharro hanqaffeyo yaa dikkitino. Tini Sidaamuyiti wogate paarkeeti yinayiti Wonanente gede sajjiina sase hektaare aana ofoltino. Albaanni tonne diro alee higgewo yannara xiinxallo assinanni keeshshinoyiti paarkete yinanni su'mi tenne gobbara woshshamikkinni lemiina lee akata loonsayiricho aana amaddinoti onte zoonenninna qachi babbaxxitinoti maaster pilaanete nooti paarkete yineemmote miimooriyaale paarkeeti yineenna hansi hongoyte ogeeyyete ledo wona shiqinshayinte gede tenne sharrote dhagge leellishaa coye calla iso callaati hansi hongoyehu giddo. Hatto ikkaa weete hakkiichono lawishshaho muuzeemenna layibirere mittee no, kawaano muuzeemenna layibirere xa'mitaa. Wona fichee ayirrinsayi dargi no. Honer gaardeen yineenna ayirraddu geerri ofoltaawi wona yini gede ayyaanto beeddahe la'aawi. Usura amaddaawi Ficheete yannara kuni dargi hakko ofolla hasiissanno yinanniti ontenka luwa riqiwaa gari no. Hakko nookkiri dino giddo. Basho tittirshuyi albiidi massagaano ikkitine heedhinoyeri kore keennanna la'inoyiha lawaaena tennewa kayinni qolle haa'ne massiniro wona yinayintenni gede roore fayinaansete dhuka hoongaha ikkikkinni konnira darga shiqqi shiqqi assine wonani gede ogeeyye haadhe loossuro hakkiicho nooricho guuta assa dandaa yitaati ammanooshshu no. Mittu biiro massagayi noommo gedeno hakkira qole duuffaae wodani. Daga kayinni wonani gede hedo gamba assite gamba assate gamba assinoha ikkase bikki tenneno mayitu mayitunke yinayiricho la'ne lendayiri noo gari ikke hee'reenna kayinni hattee paarkewa noorichi guutarichooti. Giddo amadinokkiri dino, hanqafinokkiri dino. Fichee daggaa woyte Ficheete qeexaala fullayi xawooti. Affini haraati yinannihu sase kume alee amadaahu hakkiicho no. Fiixaarino hakkooti, hakkii fulle qeexaala fullayi. Wole yannara kayinni babbaxxewo gari ispoorteteno ikko amfitiyaatirera babbaxxewo konserteno assa dandiinanni. Miinjuyino lossa dandiinanniti kaayyo noota hakko lagaa nooti injo leellishshanno. Mootimma kayinni woxe gaantaaha ikkiro lamewa digaantaa yaate. Tini lowo injooti yine adha dandiinanni pirojekteno lowota goshooshantaakki gedena. Sidaamaho xa waannu gashshooti'ya ofolliyo anerano mudukkoho yee hedawu dibayichu ofollo garina wodanisi ofollo gari Hawaasi quchumaati. Hawaasi quchumira Tenne hendeemmo wote yineemmo dhaggeno daa''ataano hala'lado afi'rate Sidaamu gobba woluno duucha wote daannohu Hawaasi quchumiraati roore. Konne ikkatenni Sidaami dhagge hirate Sidaami dhagge Hawaasa ofolto yitawoti xaphi assitaaehaati lawaahu. Minaalbaate hakkuyi gobba ha'naa ha'naa marriro yitawoti koreoo gundanni aanteteno hendaa hige mitte hedo mittowa diuurritawona. Ha'na ha'na marriro woleno lendara dandiinanni harissa yinirona xa kayi hasaambanni hee'noommo gari guti Sidaami dhagge, Sidaamira mootimmasi ofollo darga ikkinowa, Sidaamuno roore yanna tenne dhagge ledo amadisiise umisi Hawaasi daafirano reyinoha ikkino daafira dhaggesi Hawaasi quchumira ofolto yitawoti mittee sumuu yinummoro, Hawaasi quchumira ofolturo paarke ikkitonke noommona paarkete giddo wona neemmota muuzeemeno, laabireereno, mazinaanyano wolere worre sumudasi kayi woy hawulte lawa monomente yinummoha quchumu giddo ikkereenna wole darga worreemmo yinummorono mitte dhagge lame sasewa wora ikkita. Maati yee xa'maahura Sidaamu sharrote dhaggeeti yaanke digattanno. Sidaamu sharrote dhagge hakko marrirono ise anfayi, koye dangirono ise anfayi, ise kayi dhagge mittete. Hattino lowo tarisaaha lawaakki daafira Sidaami sharrote dhagge kultawota mitto darga worre mitto darga kayi hee'ra hasiissaare baala wonshine worrumoro danchaho yitawoti roore xaphi assitawolla yee hedeemmo. Sharrami mannira, goofi mannira, ree mannira, tewo dange iillinoommo darajira abbinonkehu konni manni dimmir wuxxeeteeti. Wona baalunku yino di hattee Sumaale hari mannita calla di ikkitino. Baalu Borrichu, hakkoye Looqqe, mannu usuramayino goofinohu duuchu kuni tamaarro manni biireteno sharrammo duuchanka kuni gobba noo manna lendeenna hatti baalati gamba yite techora abbitinonkehona togoo iddile afi'ra lowo geeshsha dassitawo. Bi're gede dammo mimmito ki'nenna ninke yinummokki mittee dange mitto fi mitto manna ikkine togoore coyi'rammeemmo iddile afi'ra bexaam bexaam tilliq neger no. Halchinoommo daafira mittimma abbine danfeemmo. Mittimmate yaa mitto ikka yaa dikkitino. Babbaxxitino hedo afi'noommo manni, babbaxxitino poletiku hedo noonke manni hee'nammora dandiineemmo. Heewisammeemmohu lopho abbineemmo, soorro abbineemmo yitaatenniiti daga doodhitanno kaayyo afidhanno hatto assinummoro. Hakkuyi daafira mittimma abbate lamu coyi hasiisanno yoommohu mittu halaalu Sidaami giddo fulawo gede xa heedhinoyi gashshooti tenne eeggo adhitino danchaho hedeemmo ani. Halaalu Sidaami giddo soorramanni dayino daafira mittimma didagganno. Sidaamu giddo kalaqami wedellichi albaanni dayihu riicamayi miicamayi dayihu wona mannu yiinona Sidaanchu sidaancho callaati ku'u ko'ee ninke xalanfe karranna daye wedellichu mallahayi harawa baatto ikkitino tini baatto. Halaalu gashsho yaannota di ikkitino. Randicho haa'ne geercho haa'ne manna amande tirreemmo yiniti ditidhantino hakka waro. Xaano hatto assine tirre yee lowota dihedeemmona ki'ne kayi assa dandiitinanni yee hedeemmohu maati halaalu fulawo gede. Ayi ma assi noohuno reehuno yee hasaawa hasiissanno. Ani Gayi Woldamaanueeli ledo baxxinummokki lee saate hasaamboommo gashshe ledo lee saate mitto barra. Isi ane daafira kulleennasi dayino barri sheexaane gede assine kulloyisi isira. Kayi lee saate wo'ma ofolline saambummo woyite Sidaamu daafira woy Siaani giddo keeshshi manni abbooshshi'rawo gede di''ikkito. Siaani sharro mitto barrano ajinshe diegennino. Kayi sharro ubbino haja kayi ajinshayi keeshshino. Mayira? Tonaa honse lamalayina shoolete Siaani afidhino geeshshi dhuka Shaabiyuno diafi'rino, Woyyaaneno diafidhino. Hatti sharro massagate anjenni ubbe na Sidaamu gowa murroyi baattora Darge honse diro gashshitinonke. Hatteeti hakka waro kawa badooshshe ninke ledo wona Yilmi yaannoti ledo kawaanna ka'a sarraaqantinonketi hatteeti ikkiina Sidaamu hariti wona daafuriti reyiti macaanya ititi iillini mitiimma gowa murri ani gowa murriha ille'ya lae lophoommo digowa murriha calla laoommona zagannanaa'ne coyi mannu beetto usurre hakkuyi aana ilaama gannanna ille'ya gumi'ya laoommo ani. Ilaama mitto manchu beetto di mittenge tokkonse shinoyina mittenge lekka gannayi macca gannayi hattoonni Sidaama shinanna ille'ya laoommo ani. Tenne sharro aana ajishe la''ate mitte hedono dino. Kayinni hasaambeemmokki daafira ku'u ku'ee sakaallemmo daafira ninke koye ninke gibisiinsanna Sidaama gowa murehu masqala shinohu qeyyima shibbire samati xa'mamino nirolla dhibbuyi reyino. Konni daafira gambana dandiineemmohu halaalu fulowa gede xa yawu baalunku silxaanete hee'nanni woyte leellawokkiri no. Hakkawaro hatte assummoro yinayiti. Silxaane amandayi woyte baalare assine anfayiha lawawo. Didandiinanni. Kayi kaayyo anga noo yannara loonsayiri lowori noona mitte haja hakkuyi garinni assiniro. Mageeshsha Sidaamu xa'mora daafurta sa'u ammaraare anfoommo. Loosu shorrininsare, mito ziqqi assininsare, mitu gobba agurte ba'ure anfoommo. Xa kayi giddo ledo hee'noommorino halaale coyi'nummoro woyyate. Xaphoomu xaqilay ministeerchi gudino baalunku dancha loonsoommo dinona xifaatenyoota baalaho ani yiqirta adhoommo yino silxaane adhi bara maaro uyiyyenke yee Itophiya wo'ma xa'mi. Hakkii sa'ne ma ikkinoyya? Dammarammo mitto ikkino, mittee baxammo yino. Hakku Itophiyu wo'munnireeti. Xa ninke Sidaamu ma ikka noonke xa'monke higgiyona. Saeoha baddalinohano illenke wodanu anfanni hee'nenni yiqirta assino yee gobboomu xaqilay ministeerchi yiihu gede axxaano Sidaama woshshite uluullo nooha xisso nooha gobbaadihuno gamba yeenna gatewo mannino gamba yeenna manna konne gamba assite xa mimmitoho yiqirta aanno gede Sidaama assisi. Mittimma kaajjishi'rate addi addi huluullono gugurtono guda hasiissanno yaanno garinni shiqqino hedono dancha hedooti. Ikkino daafira gugurtono ikkito addi addi huluullo gamba yee gudate baara widii jammare gobbate giddo noo hattono Sidaama hala'le hee'rannohu baalunku mitto darga hee'ranno yaa hoongummoro hasatto nooe yaannohu kayi gamba yee hasaawe fince xinqe roore yanna dagano dagoomuno dayinohu diwo'munku coyi hansoyenna halchinoye gede ikkannaatina sa'uta aguranni alba hige mittimmasi kaajjishanni ha'ra ikkino daafira Kunni gari hasaambi gedensoonni sa'inota miraafe danchano bushano hakko agurre mittimma kayi xaadisi'ne gurdi'ne albillicho agariyonke gooddo mitte wolqa fula Sidaamaho doorshu dinoo hajooti yaannowa daa hasiissa. Hatto ikkaaha ikkiro wonanku duuchu manni togoo hasaambeemmo bare qixxaabbonke tawo hasatto shiqqanni no. Annuwankeno wona jammartinoena xa tewo xaadissinoenti nafa dancha hedo kalaqqinona. Kunni aleenni fincine xinqine hasaambe Sidaami mittimma lende dhaawa dandiinanni kaayyo kalaqqinke tawo hasatto xa'mono shiqqanni noona. Ani togoo ikkito fince xinqe tirate gashshootu albisanku mitu isi gashshoote ku'lanku hee'raa daafira togoo harinshonna hasaawi giddo Geerra ikkiro woyyaa yitaatino annimma adhate hajo. Geerru annimma adhe Ise sa'utino xe'utino maati yaannoha towaaxxe xaadisi'rara ma'le fa'le ikkawo yaanno barra woshshatto assaaha ikkiro geerraho soqqamme injo kalanqeemmo tawota ninkeno qeechanke adhinummoro. Kuni konne ikka wote Sidaamu togoota yoriro ise hakkeya batidhinotano ikkito shiimano towaattaahu yanna noosi. Wo'manka wote danchumma assa Sidaamaho loososino ikkituro ayyaanna daggaa wote roorenka Ficheete ayyaani ledo amadisiisame Sidaamu busha hase galiyo bashsho no. Magano galatu iillo, saiha lame diro Fichee Cambalaallate ayyaananke garu ayirrisa didandiinoommo. Ayirrisa hoongoommo korkaati kalqete jammare gobba tunsiise amadeehu korooni fayya hattoo gamba yinanni wote kalaqqawo jaddo na goofo waajjatenniiti. Xa hee'noommo garinni wo'mu wo'ma gobba xalalateno yaa hoongiro gamba yinanni hee'noommoha ikkino daafira taate aye garino ikkiro Sidaamuno lowo hagiirri giddo hee'reetilla cince kunni deerra iilleehuna. Taate Fichee Cambalaalla iibbadu gari ayirrinse ayirrinseemmo woteno dibero gede zoone ikkinena qoqqowo ikkine qoqqowo ikkinoommo hagiirrenkeno mittee xaande hagiidhine sa'neemmo diro ikka yitaoti lowo halchonna hexxooti noonketi. Fichee Cambalaalla kunni gari ayirrinseemmoha ikkiro wonaneemmoti geerru hakkuyi albaanni fince xinqeemmo yaanno hasattono yannate gara hendummoro hattoo ikkituro woyyitaa labbaawe daafira baalunkura ki'ne maltini gari sokka iillitaawa iillitawo gede jaggo'oo ledo xaaddineenna uyitinayinke dinye gari ninke soqqamate qixxaawootaho yitaota kawaanni qole wore saummoro danchaho yitaoti nooe.